Kami nnataj apo b'a' chi chiwe ri kib'i' ri qach'alal e k'o pe chiqawach ri yeb'etzjon qak'an. Ri nab'ey k'o ri licenciada Calixta Gabriel Xiquín, rija' representante chin Defensoría de la Mujer. Tenemos a la licenciada Calixta Gabriel Xiquín, representante de la Defensoría de la Mujer Indígena. Bienvenida, licenciada, y gracias por venir a colaborar con nosotros. Chij rija' k'o pe ri licenciada Victoria Cumes. Licenciada Victoria Cumes, rija' ruk'amon pe chaqe ri tema chin sororidad. K'a ri' k'o ri licenciada Gladys Carolina Suquén, rija' petenäq pa rub'i' ri Liga Guatemalteca de Higiene Mental. K'a ri' e k'o Viviana Patal, licenciada Viviana Patal chin Iniciativa de los Derechos de la Mujer. Y chuqa' k'o qak'in ri licenciada Sandra Cocón chuqa' chin ri Iniciativa de la Mujer. Ja re' ri qach'alal e petenäq chin yetzjon qak'in. Matyox janina chiwe. Ri nab'ey tema, violencia contra la mujer, ¿qué es y cuáles son los tipos de violencia? Ja re' nab'ey qatema nb'eb'an discutir chiqawach y nb'etzjon pe qak'in ri licenciada Calixta Gabriel. El primer tema tenemos, como primer tema tenemos la violencia contra la mujer, ¿qué es y los tipos de violencia? A cargo de la licenciada Calixta Gabriel. Yin taq nitzijon ri q'atb'äl tzij o ri uk'wäl b'ey ri tata ri Patal xoqa chwe jun ka'i' na'oj kan yin noqa chwe ri kich'ob'onik ri qati't qamama' k'o kan wo'o' kan juna' wo'o' kan wo'o' kan mil juna' k'a ri' taq ri qate' xtikir pe ri ixchel ri ixmukanek ri qate' ri jarja' ri ixöq wi chupan ri sistema maya ri matriarcal jarja' uk'wayon pe ri b'ey ri samaj ik'in b'a' chuqa' nb'ix pa kaxlan tzij che ruk'wan ri administración richin ri tinamit y ri pa rachoch rik'in b'a' k'a nki'än ajb'a' qawinaq o ri rix pu ma junan ta chik roma xa kan k'o b'ey re' kan xa xe romero rachin nqatzu' apo y ke ri' nqatzu' pe ri qahistoria k'a ja taq xe'oqa ri kaxlan pa 1524 xjalatej ri qak'aslemal roma ri kaxlan xa xech ri achi'a' xkiya' kiq'ij y roma ri' nitz'et chuqa' ri qatzyaqul o ri qatzyaq xa xech roj ri nqakusaj chuq'ij ri qatzyaq y ri qach'ab'äl chuqa'. E k'iy na ri ixoqi' yin nb'ij ri' jun discriminación chuqa' y roj mismo nqab'an qadiscriminar qi' taq ma yojch'on xter pa qach'ab'äl y taq ma nqakusaj ta ri qatzyaqul richin ri qatinamit. Y ri qab'anikil chike nqaxim ri qawi'. Entonces taq niqatzu' roj nqa'ij ri' ri discriminación nqab'ij k'iy b'ey re' externo man ke ta ri' k'o chuqa' b'ey re' kaja ri qate' qatata' ri qati't kan xkimestaj yan kan ri rub'eyal ri qak'aslen ri qach'ob'onik chupan ri qatinamit una violencia chuqa' como roj roj oj b'anayon qa. Yin nb'ij k'a ri' yich'on apo pa qach'ab'äl porque rix man ix kaxlan ta wi k'o jun man nq'ax ta pa ruwi' tutaqej pa ruq'a'. Nu'ij k'a ri pa kaxlan ri' taq ri violencia che jachi taq ntikir pe taq jun taq jun chike ri juk'ulaj o juley winäq chik nuya' nuk'o más ruq'ij nuya' pa ruwi' jun chik ncha'. Y re' re' man xa xe ta chikij ri ixoqi' chawen nib'an chike ri xtani' pa jay nim rupan q'utu'n nuya' ri te'ej chike. O xalex jun xten pa jay nib'an che chi re xa ixöq yecha' o xa tixten yecha'. Achi'el xe ri rajaw ri jay o ri te'ej man nikikot ta rik'in roma ri tixten xalex. Y k'iy k'a re' nib'an ri' nilaq' apo ritzyaq rala' che ri xa tixten petenäq man kinab'en ta chike ri nalex. Chuqa' nikil ri ixtani' pa taq tijob'äl pa taq escuelas nikil ri alak'b'oni' ri ixtani' o ri nib'ix chike jóvenes nikil pa taq b'ey nikil pa escuelas chuqa' ri oj chawen chik ri oj adultos oj mayores de edad chuqa' yojb'an y k'in b'a' taq xqorijix chuqa' kamás majun chi yojowajix ta roma majun chi yojik'atzin ta man nqakanul ta ri pueq o ri muero. Roma k'a ri' ri discriminación o violencia ri contra la mujer nib'ix chire o chike ri jun sexo femenino o roj ixoqi' ma xa xe ta k'a ri qab'anikil ri qatzyaq ri qach'ob'onik ri qach'ab'äl ri qaq'utu'n ronojel k'a chuqa' pa ri' ri mero. Jak'a re' nb'anon che ni'ix che ri violencia psicológica. Roma k'a rma kan ta k'ïy ramaj xkich'on, nqatz'ët chqä roma ri discriminación y racismo k'o chpan qatinamit ri Paxil Kayala ni'ix Guatemala o Armita chire. K'o pe jun chqä ruxi'el pe ri racismo richin wawe' pa Paxil Kayala Guatemala chkij ri ixoqi', más chkij röj ixoqi' ri k'o quq, ri k'o qapo't. Qab'ini'an mujeres indígenas, röj oj maya'ib', röj ixoqi' maya'ib', röj ixoqi' nqab'än ri kem. Nub'ij k'a ri' chi k'ïy ruk'ayewal ri nib'an che ri violencia chke ri ixoqi', k'o b'ey re' nib'an chi ronojel pa taq chpan qatinamit ronojel Guatemala. Xa roma k'a ri ramaj man kan ta k'ïy, yich'on apo chij nib'ix ri jun che ri violencia psicológica o mental. Yin b'anon chqa pe che religioso, achike rma? Roma nib'ix chqe pa taq iglesia católicas y evangélicos, roma ri ixoq xmakun rachin. Rachin majun rumak ta roma jarja nb'ano ri misa, roma jarja ri pastor, jujun nok taq ixoqi', por lo menos Estados Unidos, países desarrollados Europa, yeqatzu' e k'o chi ixoqi', nikib'en misa, e k'o chi ixoqi' nikib'en ri culto. Pero wawe' Guatemala man jun. Xa xe nqatzu' chpan qetamab'al chpan ri espiritualidad maya o ceremonias mayas, k'a chiri' yeqatzu' wi, xa xe jun ka'i' samaj nike'er qate' ri pa qachoch. Jun ri desde el punto de vista de autoridades q'atb'al taq tzij, rajq'ijab' ixoqi', rajk'exelon o ri comadronas o ginecólogas, ri ajq'ayis, ri ye'yo'on q'ayis, ri yeb'anon qatzyaqul, xa xe chiri' nqatzu' wi k'a k'o chi nab'an ruchuq'a' ri ixoq. Roma ri' röj yalan k'atzinel k'a yixtzijon chke ri ib'al pa qach'ab'al, chij ri qatzyaqil, chij ri qach'ab'al, chij ri qach'ob'onik, roma xa kan yakatej kan. Roma k'a ri' nqatzu' röj kan nqa'ij yin católico, yin evangélico, man nqayax ta por q'ij qach'alal, qonojel röj aj maya'ib', ixoqi' achi'a' xa qachaqi', xa qanimal qi', xa qach'alal qi'. Roma ri' rat taq yab'yaj pa b'ey nab'ij kan adiós hermana, adiós hermano, yacha' xa roma junan iglesia ixk'o. Pero ri' man utz ta qach'alal ri' jun discriminación, jun exclusión chqa nqab'en qa chiqawach röj qawinaqil qi'. Jak'a ri' ni'ix che ri violencia religioso o espiritual. Y ri' chqa k'o jun violencia psicológico ni'ix che roma qach'ob'anik ri' xyojtaj yan jun chuwi nqatzu' ruwach'ulew, jun chuwi röj kan qana' oj ch'ajch'oj o röj kan oj utz. O ke ri' nkib'än achi'a' chqa chqe chpan ri qatinamit ronojel ni'ix che sociedad guatemalteca. Chuqa' k'o jun violencia ni'ix chire xa xe taq nrajo' rachin nikotz'e' qak'in ri ixoq y taq nuya' ni'ix pa kaxlan che nuya' pe ganas chire y k'ïy rub'eyal achi'a' achike rma man nikiya' ta kiq'ij o man yeki'än ta respetar ri kaxjayil. K'o b'ey re' ri ixoq re' kan k'a ri' nk'oje' ti ral, kan k'a ri' jun q'ij ka'i' q'ij riya' rachin ya k'o pe rik'in nrajo' chik. Y chin chi itzel tuna' che wakami nerukanuj pe ruk'exel. Entonces la kela' k'a ri' ja k'a ri' nqab'ij ri' man jun k'a k'o ta jun ajowab'äl ri' pa kaxlan tzij nib'ix che no hay respeto. Entonces taq niqatzu' k'a ri' yalan k'ayew. K'o k'a b'ey re' roma ri ixoqi' man nkajo' ta k'a ri' chi ke ri' nb'an chke, rachi'a' yekich'ey, rachi'a' yechapon chke, rachi'a' janila nkib'ij kan che chi at tz'il, chi at q'or, chi rat majun at utz ta, che k'o jun mas yinojowan cha. Pu jun chin tuya' apob'a ruxab'on ri ixoq nch'ajo' xa konojel ri ixoqi' junan yetzu'un pen cha. Aunque kanimalej ixoq jun ixoq nilitej pe irachi man nuyax ta chire ri nk'atzin chire, re jun nim k'ayewal nuk'en pe chi ri ixoq ntok qa jun tz'il. To roma ri' jak'a ri' ri'. K'o jun ix che ri jak'a ri' xqa'ij qa ri' ri violencia mental, ri violencia sexual y violencia física. Ri jun chik ri violencia económica jak'a chi taq rachin xa xe rachin nisamej y tib'a' primero nuya' che ri ixoq o man nuya' ta chire. Vi nuya' chi nub'ij che si yawer utz wik'in kamin o nab'en yik'oje' ak'ij jampe' nab'ey chaq'a' k'a ri' nya' k'ak'ij ramero ri'. Entonces taq yatzijon kik'in ri nana ri rajk'exelon o ri comadronas. Janila witzij niki'ij chqe chi ke re' ni'än chke ri qawinaq yeqatzu'. Ri k'ayewal nkik'oysaj ri ixoqi' kik'in ri kachijil. Ri k'ayewal nkik'oysaj ri kachijil ri ixoqi' roma ri kitata'. Ri k'ayewal nkik'oysaj roma kik'in ri kixib'al. Roma k'a ri' wawe' yalan k'a k'atzinel ri te'ej ri tata'aj tikiya' b'a tzij pa kiwi' ri ak'wala' taq kan k'a ri' yek'iy el. Tikajo' ki'. Tikito' ki'. Majun ala' majun xtän. Tikito' ki' nki'än ri samaj chuqa' che rachï nik'atzin wi taq xtel el pa rutinamit rik'in b'a xtib'e juk'an nya', rija' nreta'an nuch'ej rutzyaq, rija' retaman rub'e ruq'utu'n, ma xa xe ta q'utu'n rub'e ri ixöq. E k'o achi'a' nki'än kem, e k'o achi'a' nki'än q'utu'n, e k'o achi'a' nki'än b'ojo'y. Chike k'a ruma ri ch'aqa' man nkib'än ta? Pa nutinamit yin ixoqi' achi'a' nki'än ri popo, nki'än ri nikib'än ri chakech. Roma k'a ri' nqatzu' k'a ri' xa k'o mo nib'än, pero xa ja ri röj k'atzinel nqato' qa qi'. Wawe' k'a nb'ij pa kaxlan tzij, algunas acciones que pueden hacer ncha' taq ri cuando los hombres nos dan patadas, nos golpean con palos, con cinchos, con cualquier otro objeto ncha'. Nos clavan cuchillo o trozos o cristal en alguna parte del cuerpo. Nos tapan la boca cuando hablamos o cuando gritamos. Ja ri' taq man nkajo' ta chi rat nato' awi' o yach'on apo juk'an chik chi k'o taq jun winäq yaraxaj pe o yaruto'. Jun chi nub'ij pa kaxlan wawe', a veces nos orinan, nos escupan la cara, nos golpean, nos tiran, nos jalan del pelo. Nos aprietan el brazo o nos golpean. Entonces ja re' jun ri jun violencia sexual ja ri' taq nub'ij k'a ri' pa kaxlan tzij chi nq'ax pa iwi' k'a ri' nub'ij ja ri' ri xub'ij qa jampe' ruwäch ri violencias ri xinb'ij qa ri física, ri psicológica hacia las mujeres les quitan la libertad. Taq rat nawajo' natz'eta' ate', natz'eta' awach'alal, rachï nub'ij cha ma yab'e ta. Rija' kan nrajo' jantape' rija' achi'el ri ti awej ru'än che ri ixöq man nuya' ta ruq'ij pa rachoch. Man nutzu' ta rija' chi rachb'il. Y chuqa' nuq'ol taq jun ixöq k'o b'ey re' rach'a' k'o kixjayil nikiq'oloch pa jun xten nub'ij che chi rija' kan nuya' chik jun rixjayil. Roma k'a ri' röj ixoqi' k'atzinel chuqa' nqaya' qa qaq'ij, nqaya' ruq'ij ri qatyojil, yojch'ob'on, nqajo' k'a qi'. Perdón. El segundo tema tenemos la ruta de la denuncia y los derechos que permanecen durante la ruta de la denuncia, a cargo de la licenciada Viviana Patal y Sandra Cocón, de la Iniciativa de los Derechos de la Mujer. Tenemos para este tema 30 minutos. Bueno, seqar k'a chixkonojel, achi'a' y ixoqi' e k'o pe wawe' presente. Pues la verdad, janina yikikot ri ke k'o modo nqak'uaj jun exposición o nqaya' apon janina información chiwech en relación al tema chin violencia contra las mujeres. Pues definitivamente jun tema janina emocionante chqe röj como ixoqi' y como profesionales k'o modo nqatzjoj chiwech chike rb'ankil, chike rb'eyal k'o modo nqak'uaj chin nqab'än denunciar o chi k'o modo nqareclamar ri qaderecho. Pues la verdad, nmatioxij apon che ri licenciada que Calixta chi xb'än pe exponer chqe ri tema chin ri chike k'a ri violencia ri' chike nq'ax ri violencia contra las mujeres y chike tipo de violencia pues nqaq'axaj ri ixoqi', porque nojel k'a ri tipo de agresiones, ya sea físicas o verbales, pues k'o rb'i' peja y pues actualmente pues nb'an sancionar chupan ri q'atb'äl tzij, quiere decir que prohibido. Si nqab'än ri acción ri', quiere decir que k'o jun qacastigo chuwach ri q'atb'äl tzij k'o modo yok'ox pa jun proceso. Pues definitivamente ri xqa'xaj apon nqa'ij qa bueno, ya qetaman chik o por lo menos xq'ax chqawach chike ri violencia, chike tipo de violencia k'o, pero nb'ek'ulun pe jun interrogante janina importante. Nqa'ij bueno, y kami chike nb'an si yin xinb'an identificar que yin q'axaj la situación la', chike kami yirto' ri q'atb'äl tzij. Pues definitivamente pues ri q'atb'äl tzij chi ri qatinamit pues xb'e jun ley hace en el 2008. Que b'anon identificar Decreto 22-2008, que rb'i Ley contra el femicidio y Ley contra el femicidio y otras formas de violencia contra la mujer. Chpan k'a ri ley ri' pues nb'an describir específicamente que tiene que nqab'än ri ixoqi' chin nqab'än reclamar ri qaderecho a no ser violentadas peja. Pues nb'ij ri jur principal objetivo o espíritu chi ri ley ri' nb'ij que ja ri ley nb'an garantizar ri rk'aslen, ri integridad y dignidad ri jun ixoq. Chqan ri nb'an proteger ri igualdad ri ixoqi' ante la ley. Pues rix iwetaman que durante jampe' nqach qak'u'x, pues ri ixoqi' k'o janina qadesventaja peja. Janina jna' xq'ax pe que jun montón ixoqi' chpan ri historia pues xkib'an luchar y xkib'an permitir chqe que k'o modo, por ejemplo, kami nqatz'et qaderecho al voto. Peja k'o modo nqa'an votar en esta época, k'o modo nqab'an estudiar, k'o modo yojb'etzjon ke jun autoridad. Anteriormente, años, hace como jun 50 o 60 años, ri derecho ri ni siquiera k'o modo nqab'an pensar, ni mucho menos yeqatz'et qachb'il bab'e profesionales a nivel universitario o diversificado que k'o tamon ki'an expresar información. O sea, ri ma yeqatz'et ta antes, incluso si k'o ixoqi' bab'e ya nmaq chikijna', pues ketaman que ri majumo man b'anataj ta chpan ri qatinamit. Pues kami ya k'o jun cha apertura ri k'o modo ri qatz'et ri k'o modo qab'an consultar ri misma ixoqi' chi ri qa derechos peja. Entonces, bueno, tal vez yipa'e porque bab'e xab'aj tef na'on. Definitivamente, pues roj como Iniciativa de los Derechos de las Mujeres, una institución novedoso chi Patzún, que hace como jun kayijna que nsuj asesoría legal y hace como jun kajijna que nsuj procesos de capacitación. Chike kami para institución. Bueno, la institución ya procesos de capacitación y formación para comunidades, quiere decir para aldeas, en donde ri qachb'il ixoqi' pues jarir más ki desventajas por diferentes cosas. Por ejemplo, mayetker tan ki'an expresar correctamente pa español, janina más nkixb'ij ki chuwach ri q'atb'al tzij, de repente man hasta chqawach ri jun determinado tzij nkib'ij pe chqa. Entonces, y la pobreza, pues definitivamente más pobreza y más alejado en cuestión de distancia y copaca comunidades. Bueno, ri samaj ri iniciativa jarin qab'an por si ma qetaman ma iwetaman ta qawach. Y pues la mayoría nkik'utuj chqe, bueno, kami xojib'ayan capacitar, qetaman chich qué es violencia, qetaman chich qué tipo de violencia k'o para qa comunidad o roj como ixoqin qaq'axaj. Peja, entonces, peri pregunta chke kamin qab'an. Bueno, definitivamente rin qab'ij chke roj y jare tiene que jun patrón general chke choj konojel ixoqi', porque jantaq arin qa'ij kamin chi yib'eba o chke kami institución o chke kami organización tanto de la sociedad civil como del Estado como modo yit'o, porque maitker tayiner tiene que nqach qak'ux que re jun persona, jun ixoq k'or capacidad o k'or b'an romper silencio, k'or valentía chin b'an denunciar, pues necesita apoyo inmediato peja. Entonces, en primer lugar, pues yin k'amon pechive en chin k'o modo nqa'an presentar jun denuncia. Junqa denuncia k'o modo nqab'an presentar pa instituciones específicamente chi ri qapueblo. Jun ejemplo inmediato, pa Policía Nacional Civil. Kerex iwetaman kaq yela k'o qachipatali peja. Entonces, k'o modo ixapon chrich pa ri institución ri' y nib'an presentar ri denuncia y nitzjoj che ri persona encargada que nk'ul ri denuncia peja chin k'o modo rjan tz'b'aj kan chuwach jun wuj. Peja, k'o chqa modo yojb'e pa Ministerio Público, pero Ministerio Público va a haber representación patzun manak tiene que ser k'a Chimaltenango. Entonces, qa k'o modo yojb'e chla porque como jantaq man qatz'et roj que ma yojb'an ta atender o man ox ta atención chqe o k'o jun qa idea o jun o x'ope jun consejo chqe, k'o modo yojb'e k'a Chimaltenango chi Ministerio Público. Chqan b'ij ri ley que k'o modo yojel pa cualquier dependencia chi ri organismo judicial. Va a haber representación chi ri organismo judicial ja ri juzgado de paz, peja chico ri gasolinera Texaco y Xleqab'a. Chri k'o ri juzgado de paz que jari jur miembro chi ri organismo judicial en donde roj. K'o modo nqab'eb'ana expresar ri qadenuncia y rije' como instituciones del Estado e obligados chin kyojka'xaj y nki'an tomar ri qadenuncia peja. Tiene que no'x pe jun qabuj en donde roj nqatz'ët pues más o menos chke ri xqawajo' xqab'ij. Bueno, como ri situación re wawe' xen chin qa'an presentar ri qadenuncia, pues después nb'ek'ulun pe ri interrogante: "¿Y chke nb'an che rin denuncia?" Peja, chke kamin npe, qué paso npe después? Pues nojel la denuncia lala k'o jun instancia chi b'enapobe, k'o jun institución, ri institución rb'i' Ministerio Público. Nojel ri denuncia que ri policía, que ri juzgado nk'ul, obligadamente tiene que yeb'e pa el Ministerio Público. Achke rma nib'ij rix? Peja, menek'ari re jun proceso, ma jun ta cuestión inmediata que mb'ek'achoj pe y xb'eb'an pe solucionar ri problema. Tiene que ser jun proceso. Entonces ri Ministerio Público, nb'ij ri q'atb'al tzij, que jari jun ente encargado chin b'an perseguir jun delito. Peja, chin jan b'an recabar información, nkanuj pruebas y xb'an entrevistar, b'an pruebas psicológicas, médicas, chéveres, chin k'o modo jan ril como que ri información chi k'o nk'uaj chuwach jun juez, peja. Tu jarir meneri taq rix después mb'ix chiwe xa xib'e pa policía y xa xib'e pa juzgado, pero después de todos modos y taq el pa Ministerio Público Chimaltenango, ri q'atb'al tzij wawe' majux kib'an, pero como nojel k'o rb'eyal, entonces tiene que obligadamente napon pa Ministerio Público nojel ri denuncia, chin chapataj jun proceso de investigación y recaudación de prueba. Peja, entonces jari ri samaj ri nb'an ri Ministerio Público, meneri taq rix xib'eyaka jun información chila pa policía o pa juzgado, necesariamente ixoyox jun b'ey pa Ministerio Público chin ib'eb'anaka rectificar ri denuncia, peja, chin keri man b'ij ta, bueno, como ri jantaq ri policía nkitz'b'al jun cosa y de repente xa xb'eqa pe chik'ux jun cosa que xib'anataj chiwe, entonces meneri taq ri Ministerio Público yixroyoj jun b'ey chik. Y chqa pa Ministerio Público, pues después rix yixtaq jun lado, nb'ix chiwe: "Bueno, kame tiene que yaq'ax k'e ri psicóloga". Bueno, rix kami chkech k'amo k'e ri psicóloga ri, porque nk'atzin que ri cualquier tipo de violencia siempre ña que jun consecuencia psicológica chqe roj como ixoqi'. Meneri roj jantaq nk'ax qawach que kami ch'jer, kami chke nb'an kami rin familia, kami rtaqb'al, kami rin vecino, y un montón cosas que mpe pa qajolon, y jun psicóloga k'ari pues nuk' ri qapensamiento y nojel ri nqa'an reflejar chke daño xya ke chqawej jun tipo de violencia que roj como ixoqi' xqa'an sufrir. Entonces meneri jantaq k'ari k'o agresiones nik'uaj, k'o jantaq k'o ntz'eto yin qach'alal ixoqi', pues morado kipalej, q'ajnaq jun kiq'a', pues k'o hasta aruñones wawe' chki pa kiqul. Nojel ri tiene que jeken como evidencia y xtaq jun médico, ya sea pa INACIF o wawe' pa centro de salud de forma más inmediata, peja, chikirin ox jun informe chin b'an abonar chi ri caso.